ሰላም ሰላም፣ ብቐዳምነት ኩልኹም ሎማዓንቲ ቻለንጅ ዝሓለፍኩም ፌዝ 1፣ ፌዝ 2፣ ከምኡ እውን ነዚኣ ሰሙን መጀመርታ ብፕሮፊት ዝወዳእኩም ኩልኹም ኮንግራጁሌሽን። ንሕጂ ድማ እዚኣ ሓፃር ቪድዮ ዘዳልዋ ዘለኹ ኣብ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ማርኬት ሪቪው ንክንገብር፣ ኣበይ ማእተና፣ ኣበይ ምወሰድና፣ ኣበይ ኣቲና፣ ኣበይ ወፂና፣ ብሕፅር ዝበለት ሪቪው ክንገብራ ኢለ ደልያ ዘለኹ እዛ ቪድዮ። ሓቢርና ንከታተል። ብቐዳምነት ምስ በልና ኩሉ ግዜ ከምቲ ናህና ሕጊ ማለት እዩ፣ GBP JPY ኢና ቸክ ንገብር። GBP JPY ኣብ ናይ 4 ኣዋር ታይም ፍሬም ከምዚ ምስ ገበርናያ ሰዓት 6 ማለት እዩ። This is our candle። ስለዚ እታ ቪድዮ ናይ ትማሊ ኣብ ዩቲዩብ ዝነበረት እንድሕር ሪኢኹማ ኮይንኩም about depletion, rejection and momentum candle ዝብል ዝነበረ፣ እዚኣ ካንድል እዚኣ እንድሕር ርኢናያ፣ let me magnify ክገብራያ መፁብ ጌርኩም ክትርእይዋ መታን፣ እዚኣ ትኸውን ዘላ እታ ናይ ሰዓት 6 ካንድል ናህና። ስለዚ do we believe this candle is strong enough ወይ ድማ እኹል ዝኾነ ቮሊዩም ኣለዋ ድዩ ንታሕቲ ፑሽ ንክትገብር ወይ ንሴል ንክትከይ እዚኣ ካንድል እዚኣ ኢልና ነብስና ንሓታ። Our answer will be no እንድሕር ርኢናያ ማለት እዩ። Can we see? ስለዚ our answer was no። ብድሕሪኡ ኣብ ናይ ሰዓት ሕጂ እንታይ ተባሂልና ነርና? Which is good፣ ኩልና ማለት እዩ ብሓደ መስመር ከም ዘለና። ሰዓት 6 no trade, we have to wait 10 AM ተባሂልና ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ናይ 10 AM ምስ መፃና this is our candle, this is our candle። ሕጂ እቲ ዲፈረንስ ናይተን ክልተ ካንድል ኣብዚ ፎርም ኮይነን ዘለዋ ኣብዚ ክንሪኦ ንኽእል ኢና። So this is our candle። Do we believe this market will push down? Our answer is absolutely yes. So we'll put our vertical line. When we drop to 5 minute፣ እዚኣ ማርኬት እዚኣ 10 AM straight away ኣብዚኣ ረኺብናያ ኣለና፣ ኣብዚኣ ረኺብናያ ኣለና this candle። So what we can do, we'll put this is our zone። ሕጂ ኣብዚኣ maybe ንእሽተይ ኣስተውዕሉላ። This is our 5 minute zone። ሕጂ እዚኣ ማርኬት እዚኣ ነዚኣ ብሬክ ክትገብራ እናተፀበናያ ከለና ካልእ ናይ 5 minute zone ኣብዚኣ ፎርሙ ገይራትልና ኣላ። Can we see? This is our 5 minute zone። ስለዚ there is no doubt, either you can short፣ ካብዚኣ ሾርት ክንገብር ኢና ኣብዚኣ ዝኣተኹም ማለት እዩ። Your stop loss will be፣ ኣብዚኣ እንድሕር ኣቲና stop loss will be here 11 ፒፕ፣ our target ካ 33 ፒፕ። ብከምዚኣ መንገዲ ሴል ፖዚሽን ክንኣቱ ኢና ማለት እዩ። እዞም ኣብዛ ታሕቲ ዝኣተና ካልኣይቲ ኢንትሪ ከዓ ሕጂ ኩሉ ግዜ እንታይ ኣላ? There is slight difference ክንገብር ንኽእል ኢና ኣብ ኢንትሪ። ገለና ኣብዚኣ ታሕተወይቲ እዚኣ ኣቲና ኣለና። Some of us ከዓ ናይ 4 ፒፕ ኣቐዲምና ኣብዚኣ ኣቲና ክንከውን ንኽእል ኢና። ስለዚ ኣብዚኣ እንድሕር ኣቲና ኣብዛ ቀዳመይቲ ብሬክዳውን ናይ ብሬክ ኣውት ናይ እዚኣ ከዓ our stop loss will be ኣብዚኣ ክንኣቱ ኢና። Stop loss ናና at the same time it will be ኣብዚኣ ክትከውን እያ ማለት እዩ፣ 13 ፒፕ። ስለዚ ን39 ፒፕ ከዓ ክንከይድ ኢና ማለት እዩ። ንሕና ካብዚ 39 ፒፕ will be up to this point። ሕጂ እታ ኣብዚኣ ዘላ ንእሽተይ ጋፕ ፍልልይ ጥራሕ እያ እምበር there is no difference። ሕጂ እዚኣ maybe ገለና ዘይክንሪኣ ንኽእል ኢና፣ እዚኣ ኣብዚኣ ዘላ ናይ 5 ሚኒት። ሕጂ ኣነ ንግሆ 10 AM ማለት እዩ፣ GBP JPY and GBP USD they are good ክብል ከለኹ my markup was here። ነዚኣ ላይን እዚኣ ማርክ ገይረልኩም። ብድሕሪኡ ግን እንድሕር ርኢናያ ንንውሕ ዝበለ ግዜ ኣክቲቬት ከይገበረትና ኣብዚኣ ካልእ ፎርም ገይራትና ኣላ፣ እዚኣ ዞን እዚኣ ማለት እዩ። ስለዚ our entry will be a bit slight different። Overall ግን ኩለን ተን ታርጌት ብከምዚኣ ንሪአን ዘለና ናብ ናህና ዳይሬክሽን ከይደንን ማለት እዩ። ብድሕሪኡ ኣብ ናይ ሰዓት 2 ክንመፅእ ኢና። ሰዓት 2 ምስ መፃና ከዓ this is our candle, this is our momentum candle, yeah። So do you believe after this candle market will go down? Our answer is absolutely yes. So This is our candle. When we drop to 5-minute time frame, when we drop to 5-minute time frame, straight away ኣብዚኣ ንረኽባ ኣለና። እዚኣ ማርኬት እዚኣ ኣብዚኣ ንረኽባ ኣለና። This is ሰዓት 1:55 እዚኣ ካንድል እዚኣ ማለት እዩ። ስለዚ what we can do, we'll draw our horizontal line. This is our zone. So what we will do, our setup will be short position below this zone. So stop loss will be whatever around this area ማለት ናይ 10 pip stop loss ናና 11 pip ናብ 33 pip ካ ናብዚ ክንከይድ ኢና ማለት ክሳብ up to this point. In case እንድሕር stop loss ናተይ above this ክገብራ ወሲና ከዓ above this zone, my stop loss is 25 pip. So እቲያ rule ትፈልጥዋ ኢኹም። Above 20 pip እንድሕር ኮይኑ stop loss ናህና we have to go 1 to 2. ስለዚ if you put your stop loss 25, you have to go to 50 pip, 1 to 2 ማለት እዩ። Straight away ከዓ this one will be 50 to 50 pip target. ስለዚ GBP JPY morning time again ናይ ሰዓት 2 all the way crush the game. Next, GBP USD ክንወስድ ኢና። GBP USD at the same time ማለት እዩ። Let me back. This is GBP USD. When we back to 4, this is 6 o'clock candle. Can we see ሕጂ ዋላ ብዓይንና ኖርማል ርኢና ጥራሕታ ናይ ሰዓት 6 ትሬድ ከም ዘይነበረት ከምዚኣ ክንሪኣ ንኽእል ኢና። This is GBP USD. Do we believe this candle will go up? Because very ንእሽተይ ብሉ ስለ ዘላ። Do we see any volume on this candle? No volume, no momentum. So our answer is no. ድሕሪኡ ኣብ ናይ ሰዓት 2 ምስ መፃእና፣ sorry, ሰዓት 10 ምስ መፃእና ኸ look this candle. This candle. Do we believe this market will go down? Our answer is absolutely yes. ስለዚ ንሕና this is our horizontal, vertical line. When we drop to 5 minute, we got this market ኣብዚኣ ረኺብና ኣለና። Okay, where was that? Exactly ኣብዚኣ ረኺብና ኣለና ማለት እዩ። Yeah, 9:55 ኣብዚኣ ረኺብና ኣለና። ስለዚ ናይዚኣ ትሬድ እዚኣ ኸ some of us, we may think this is the 5-minute zone, but if we see very closely እንድሕር ርኢናያ, this is the zone. This is our breakout. ብድሕሪኡ if we take ልክዕ ከምታ ናይ GBP JPY ማለት እዩ፣ stop loss ኣብዚኣ እንድሕር ኣቲና, our stop loss will be above this one, 14 pip. If we took the trade, our entry will be ኣብዚኣ እንድሕር ኣቲና ኸ our ኣብዚኣ እንድሕር ኣቲና ኸ our stop loss will be 10 pip above this one all the way ካ ከም ዝሪኣ ዘለና ታርጌት ናህና ብከምዚ መንገዲ ክትሃርመልና ትኽእል እያ። Not really ሕጂ it depend upon how many pips we put our stop loss ማለት እዩ። ከምዚ ንብሎ ዘለና እንድሕር ናብ 14 ከድና እዚ ታርጌት ናህና ከም ዝሪኦ ዘለና 1 to 2 ተዘይኮይኑ 1 to 3 ኣይ ዘይሃርመትና ክትከውን ትኽእል እያ ማለት እዩ። ሕጂ እንታይ ኣለና ግን ሓደ ነገር ክንርድኦ ዘለና፣ we have ማርኬት እንድሕር ንንውሕ ዝበለ ግዜ ክንድዚ ዝኣክል ናብ ናህና ዳይሬክሽን ከይከደ እሞ ናይ ሪቨርሳል ምልክት እንድሕር የርእየና ኣሎ ኮይኑ like this one, we can exit the trade ማለት እዩ። በቲ 1 to 2 ማለት ክሳብ TP ናህና ወይ ስቶፕ ሎስ ናህና ክሳብ ዝህረም ደይ ንፅበየሉ መንገድታት ኣለና ማለት እዩ። ሕጂ ብዚ already momentum is completely down እንድሕር ርኢናዮ market is a bit exhaust። ስለዚ ኣብ ከምዚ መንገዲ 1 to 2 straight away ክንወስድ ንኽእል ኢና። Overall ግን it was very nice setup። ብድሕሪኡ ናይ ሰዓት 2 ምስ መፃና ከዓ this is the candle. So do we believe this candle will go down? Our answer is absolutely yes, this one. So when we drop to 5 minute, we got this trade straight away. ኣብዚኣ ረኺብና ኣለና፣ ኣብዚኣ ካንድል እዚኣ ረኺብና ኣለና ማለት እዩ፣ እዚኣ ማርኬት እዚኣ። ስለዚ our zone will be 5 minute zone will be this one. ስለዚ ኣብ ዝኾነ ኩነታት ንዓና ኣክቲቬት ኣይገበረትና ከዓ all the way it gone up። ስለዚ እዚ ንላዕሊ ዝኸደቶ ንዓና ኣፌክት ዝገብረና ኣይኮነን፣ ምክንያቱ ኣብዚ ኣክቲቬት ስለ ዘይገበረትና ማለት። ስለዚ ብከምዚኣ ጌርኩም ንስኹም እውን ሪቫይዝ ግበርዋ፣ ዋላ ደጊምኩም ደጋጊምኩም ረኣይዋ እታ ቪድዮ ኣበይ መኣተና። ልዕሊ ዝኾነ ግን እታ ናይ ትማሊ ዝነበረት ቪድዮ ናይ ካንድል ቢሄቪየር ትብል ፅቡቅ ጌርኩም ረኣይዋ። ልክዕ ንዓ ኢና ኣብዚኣ ኢምፕሊመንት ወይ ኣብዚኣ ነተግብራ ዘለና ማለት እዩ። ደጊመ ኮንግራጁሌሽን ንኩልኹም። See you tomorrow. Bye for now.